Malawian Camera. Ngabula sona nthani na baba. Guys. Anthu akuvutika. Nkhani inamchitira mkulu wa kusalima. Akuti kwatiye maganga. Anapangidwa kidnap. This is what happened. Adawa akuti amagwira ntchito ku South Africa, then anabwera kudzaona abale awo. Ali nkati muona abale awo muja anakumana ndi anzawo. Basi ndi anzawo anawo zotasewa ukamapita utiuze kuno zikuvuta. Anzawo anali 3. Mtsikana mmodzi ndi anyamata awiri. Ukamapita ase utitenge kuno moyo utani moyo kuvuta kwambiri. Okay utani ndikutengani. So tsiku litakwana anakambirana bobo. Asete ndinyamuke komano bus ticket likadulira kudetsa poda. Sididulire kulilongo. Maybe they had their own reasons kuti mina mafuna 7 drama. Ananyamuka chama 10 from Salima, then anafika kudetsa. Atafika kudetsa, I could just before the border pali filling station. So in between filling station and the border pali lodge. So that's where he booked the Maro Ogona since anafika na 6 o'clock. Ndaza kacha. Ali kumene ujana kumena konta 5. Anyamata 4 sikana mmodzi. Ali nkati mukambirana zapeza kuti mageza osamapita kuti amapita ku South Africa. Kumano anamuza kuti ase kunoko mabasa akuvuta. Sakumabwera bwera. We have been here for 3 days. So tidivirebe. Okay, fine, no problem. So it shows that this guy Okusalimayo was the one analyzing the experience. Like anaenda kwambiri ena they were first timers. Anyway, mama wa akuti they were joined ndi munthu somodzi ngati anthu 10 amapita kuti apita ku South Africa onko. So after being joined by this guy, adawa ananena kuti ase Akusalimawa atenga ndi mkazi mmodzi amene anachoka naye kusalima uja kuti awapati pita ku border tikafufuze kuti kodi mabasa kumaenda bwanji schedule yake kuti you can have a proper timing ya bus booking. Atenga nitseka nayo anafika pati pa border bacha. Anafika pa border ndimeneno anakumananiza ndi munthu. Adawa amagwira pa border pompa kumano ndi uyo amadziwa na ifama mpangira ranges zina dizina since he was also traveling around a lot. Then adawa apa border anamuza kuti ase mabasi asinta. Normal amaenda Wednesday and Saturday. Kumano due to this lockdown, I won't have any COVID. Mabasa kumangwenda randomly, so I don't know good Africa it. Koma on the other side of the border with a minibus. So go and talk to driver minibus mena. I think akosa kuthandiza. Kuti mndani kuti upite mwajangu. Okay. Adawa anadisa passport yao, then he went to the other side of the border ndo kumana ndi mwanaka minibus uja. After ukambirana, then mwanaka minibus amana kuti ase inayo ndinasi ya maliro. Kumana I'm returning. Then mena dama la uta say now I'm going to South Africa too. Kumano ndindianza ngali lodge. We are like lodge kulenga anthu ngati 80, ninzanga anthu ngati 10. So ukoza kuti tengako anavomereza. How much? 60,000 per person. Kumano ndizo chitika samuse wait, we never know what happens. You top up 90,000 kwacha. It should be like 150,000 kwacha per person. So unto 10 it was 1 million kwacha. So this guy went back lodge kuja. Ndoka wazanza kuta say takumandiwa mini basugugu akuti 150,000 per person. So are you agreeing with this issue? Then magazi anana okay, no problem. We'll go. Magazi ananyamuka atafika pa border baja. Nzao jana anazo doc fine. Ndikupasa ni ma travel documents. Ndikupasa ni ma travel documents awa titengana ndikulotsana pa border pa. Ndikampasa direct driver wa minibus uja kuti akupatse ni bobo. Anamba na bobo bus. After kupanga arrange ma travel documents anatengana ndikuvana on the other side of the journey of the border. Anakumana ndi driver wa minibus uja. Akuti na minibus abo quantum ina ndi flag ya South Africa mbali. Bas naratenga ma travel documents aja ndikumpasa no driver uja. Then magazi anakwera. Atakwera mena muja driver anatenga ma travel documents aja ndikuwapanga distribute. So since the rest didn't have even an idea kuti amaoneka more than my travel documents, we were kusalima anafunsa because I had experience.
why these papers not having faces? Are we not going to have any problems? Then the driver said, no problem. I've already arranged everything. So I don't think you have any problem. Okay, no problem. Magazi aja anapangana kuti atenge ndalama ampatse driver wa minibus ngati transport fee. Driver anakana. Akuti anawuza kuti no, don't worry. Ineyo I've got everything under control. Ndalama mukandipatsa kumene kuti kufika. Ulendo sunayambe. Okay, no problem. If that's what you say. Then adawa akusalimawo. He had one problem. Kuti English samamba bwino. Uyankhula mangwankho amawo ndi apopo even kumva sikunali kwa bobo. Then he overheard the driver akuimba phone. Akuti guys, ndikunyamuka, everything is ready. Kumano ndikafika, please. I think the money should be ready. Tisakangani yanjani. That's what he overheard. Nia dawa nafusa driver yakuti kodi mukamba ndi ndani. Then driver nakakuti ndikukambirana ndi sister wanga. Amagwira ntchito ku bank. Then amati wandipeza ntchito kumene kwako. So ndampatsa drama. From that money kwasala driver. So I'm telling her kuti asandibere drama akandikapeza drama kwanira. Okay. Remember magazi awa alantu 10 plus driver wachi 11. Basi. Ulendo nanyamuka. So adakusalima anamuzana one of the guys. Among the people amenanalibe express adawa landira ko kumano is unusual. Zimena ukamba nzosiyana. Anyway, tiona. So since that guy ndi mantha anayamba nukuvuta kutafuna nani? Kutafuna tsike. Nanamuza okay usadandaule tikafika. Anaenda from the boda ndofika no pa first roadblock. Pa first roadblock paja uyuyu akuna navutitsa kwambiri to the point kuti anatsika. Anamsiya pompaja. After clearing everything, ananyamukana anthu ngati 10. Driver ndi anthu 9. Wina waja wasala pompaja. Ali ngati moyenda. Driver yo akuti no anayimba phone. Kuma the phone was talking about the drama of fuel. As if he's complaining that he doesn't have enough money for fuel. Then after hanging up the call, Ada was on a force. I would say, why you are complaining about the drama of fuel? We are trying to give you money. Later bangabanji, I would don't worry. Tipanga sort out and to Mizira. Okay, fine, no problem. Then in just a few minutes later, kunabu ya soko ina. Kuma this call, akuda dawa driver yo anapya ntima mpaka anayima ndito ndi gali motake ichi pambali. Then akutsika uyo driver anatsika wakusalima because akuti he was asking a lot of questions amafuna adziwa kuti chikuchita since anayise ndi experience. Driver akutsika mini passage. Anamupa driver unena kuti 50,000 rands per woman. Remember ada kusalima wajoka ndi mkazi mmodzi kuloja naku manaso ndi anthu 4 nitsika na mmodzi. Ndiye anakuchaja na 50,000 rands per chani pensikana. Ndakuti 50,000 rands. Anyway, so anayimanaja batali kuti azimva zimene kwamba driver yoma he couldn't hear properly. Gari mwana nanyamuka. Ndiye anafusa so say, what are we talking about? The driver nana kuti msadandaule I'm sorting out about the zinaso. Okay. So anaenda akuti anafika no pa roadblock achiwiri. Remember oyambirira munthu mmodzi wasika afika no achiwiri. Yachiwiri ija driver kuti anatsika. Atasika driver adawa sana tsika nawo. Because amafuna kuti azimpanga follow bwino. Then anamupaso driver unena kuti okay. Amauza police apa roadblock. Amauza kuti okay. Ndikupatsani 50,000 rands. 50,000 rands kuti munipange ndisiye basi msalimbane nani yanjani. That's what he overheard. Ndiye adawa madaba 50,000 rands. Muntu akukana kutenga drama kwa ifeo. Kuma he's spending more and he's still complaining about it. Drama mafuta. What is he up to? Anyway, so akuda daya nakangana ndia polisi pamene paja mpaka napelekano 10,000 rands. Kuda wapange clear. Akafika ma road break nao asapangidwa so bother ndi police penalties. Okay, anapatsa kalata. Basi daya anafuza kalata jani ndia kuda don't worry, it's just some business issues za maliro zicha. Okay, no problem. Akuda naenda then anafika no pa road block achitatu. Atafika pa road block achitatu pacha. Zapeza kuti anatsisidwa magazi onse. Atatsisidwa then anamba no bango da cross check my documents awo acha. Mabanga cross check my documents awo. Then adawa akusalimawa. Akuti anamangidwa wene pajapo. Pa road block apo. Kumono he doesn't know kuti anamangidwa chifukwa chake. Enaja anapangidwa release ndukakwera no mini passage.
ndi driver uja. Then driver anazasikaso kama kambe anazijani ndi wa polisi wamene wapo pa road block wamene wapo. Then unazabwera wa polisi wina kuti waku home affairs, some stuff like that. Then anapeza dawa. Akuti bwanji momo then akunena andimanga some stuff like that. Okay, tuone passport. Passport was fine. Happy to kakwere. There's no problem. So it's like still he was adding pressure kwa driver uja. He was asking a lot of questions. Ananya mkawena bacha. So alikati mwenda akuna adusa Zimbabwe buno kwa still zimachitikazo. Pena amayimbira anthu kuti aganyu abwere aende sigali moto ija mpaka natuka Zimbabwe. Akutuka Zimbabwe kuti anafika pa Bed Bridge. A Bed Bridge paja ana sano magazi acha. Akuda tisike remember anthu 9. Wina wasika pa first road block. Tisike apange claim my documents. So kupanga claim my documents zinapeza kuti out of the 9 people that were remaining, 3 anani ma passport kuti all siao they were, I don't know, they were complicated. Anawo panga hold party pamene pacha kuti iniyo simukudutsa tiyani. Anzani wa 6 wa azipita. Then akula another bwa driver yakunena kuti okay. Anzani ngatawa panga hold baba iniyo tu panga land in the neighborhood. Kuti tikamadikira judgment ya anzani wawa akamapita akamabwezedwa ndi kulabwera. Koma ngatanga wapanga release tiwatenge. Sawa siye tachokana kutali. Okay, no problem. Ndakuda napita ku nyumba ata just around the Bed Bridge. Atafika kucha zapeza kuti first day everything was fine ndithu. Second day akudabwa kuti akupasudwa ma black papers.